seperti ada suara dipukul di sebelah sana. Seperti ada kayu yang patah. Mereka yang menghuni hutan ini bersahabat. Mereka tahu tujuan kita ke sini apa. Bukan untuk menantang. Mungkin mereka hanya mau berkomunikasi. Halo, kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku yang ada di sini. Tentu mereka sudah mengenali saya yang tidak kenal. Tapi saya tahu mereka ada kan. Tentulah ada. Makhluk ciptaan Tuhan itu dari golongan jin dan manusia. Jin tidak kelihatan gaib, tapi bisa melihat kita. Juga ada beberapa orang yang memiliki kelebihan bisa melihat. Tapi kalau saya tidak bisa, cukuplah saya tahu bahwa mereka ada. Kita kasih salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kali ini saya kembali berada di lahan perkebunan kakao yang sejak beberapa tahun terakhir ini sudah terbengkalai dan tanaman kakaonya tidak lagi produktif. Meskipun masih tetap berbuah, tetapi karena serangan hama, baik itu penggerek buah kakao atau hama PBK maupun hama tikus. Nah, seperti itu. Jadi, oleh karena keadaan seperti itu, saya mencoba mengembangkan tanaman pisang di lahan kebun kakao ini. Ada beberapa jenis tanaman pisang yang saya datangkan dari wilayah Kabupaten Mamuju. Karena untuk diketahui tempat saya ini adalah di wilayah Kabupaten Mamasa, daerah pegunungan. Bisa teman-teman saksikan ini sekitar pukul 7 pagi. Mungkin masih kurang sedikit ya. Hanya berapa menit lagi pukul 7. Nah, seperti itu keadaannya. Masih berkabut. Nah, seperti itulah keadaan di daerah pegunungan Kabupaten Mamasa, Sulawesi Barat. Jika tidak terlalu tahan dingin, ya mungkin tidak semua orang bisa datang di lahan perkebunan, apalagi seperti tempat saya ini masih hutan. Ada sekitar
kurang lebih 3 kilo dari pemukiman. Nah, jadi saya mengembangkan tanaman pisang, mencoba mengembangkan tanaman pisang di tempat ini. Jadi seperti yang saya sebutkan tadi, ada beberapa jenis pisang yang saya datangkan dari wilayah Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat. Di antaranya ada pisang tanduk, ada pisang raja, dan ada pisang apa ini? Pisang muli, ya, atau di tempat lain mungkin ada nama yang lain. Pisang kecil. Nah, bisa teman-teman saksikan ini dari beberapa varietas pisang ini, 3 di sini yang saya semai menggunakan bonggol. Ini bersamaan semuanya pada saat saya semai, dan bisa Anda saksikan yang paling cepat perkembangannya, pertumbuhannya itu adalah pisang tanduk, menyusul pisang muli atau pisang ulin atau pisang apalah namanya. Kemudian ini ada pisang raja. Pisang raja ini yang sepertinya memang kurang suka dengan kondisi yang terlalu banyak curah hujan, selalu basah. Seperti itu kemungkinannya, atau bisa jadi juga karena ini ada di bawah naungan pohon mangga kaweni, mangga macan. Jadi ya itu kemungkinannya karena ada di bawah naungan pohon. Nah, ini pohon mangga ini saya belum ada, ini tanaman mangga ini sudah ada. Nah, seperti itu teman-teman. Nah, ini pisang raja, bisa Anda saksikan daunnya agak kuning. Apakah memang ciri khasnya seperti itu? Nah, daunnya robek-robek ini gara-gara bulir-bulir hujan dari pohon mangga ini yang mengenai permukaan daun yang masih muda, dan seperti itu robek. Kemudian ini pisang mulin, bagus juga. Nah, tapi yang paling bagus perkembangannya ini pisang tanduk. Besar batangnya. Ini seharusnya sudah dipindahkan, tetapi berhubung ini baru hari kedua Idul Fitri, saya paksakan ke sini meskipun masih suasana silaturahmi di kampung, di pemukiman, di masyarakat Aralle. Tapi pagi-pagi saya sudah tinggalkan rumah untuk mengecek bibit pisang ini. Nah, jadi memang ini pisang raja, boleh dikata sebelum-sebelumnya mungkin ada, tetapi untuk di lahan ini sepertinya baru. Tapi pisang yang 2 jenis ini, pisang muli atau ulin dan pisang tanduk itu, menurut informasinya zaman dulu sudah pernah ada. Oke teman-teman, seperti itu yang bisa saya perlihatkan. Ini sekitar sepekan ke depan ini saya harus pindahkan, berhubung juga musim hujan, mudah-mudahan bagus. Nah, saya akan perlihatkan juga bibit pisang yang sama, pisang raja, tetapi saya semai di bawah naungan pondok ini. Dan dia kelihatan lebih segar dibanding dengan yang ada di luar. Mungkin ini pengaruhnya karena tidak terlalu terkena curah hujan yang tinggi di
wilayah pegunungan ini, terutama beberapa waktu terakhir, hujan terus-terusan, siang malam. Nah, seperti ini. Ini ada juga bibit cabai, rekan-rekan. Nah, tetapi harapannya pisang raja ini nanti kalau sudah dipindahkan ke lahan penanaman, mudah-mudahan tetap tahan terhadap kondisi cuaca di daerah pegunungan ini. Oke. Juga akan perlihatkan teman-teman tanaman pisang tanduk menggunakan bonggol yang saya tanam langsung, tidak disemai, tapi langsung di lubang penanaman ini. Nah, ini pisang tanduk. Ada 6 pohon ini yang bersamaan. Saya ambil bonggol dari tunas yang paling kecil. Nah, itu ada lagi. Nah, ini pisang tanduk. Jadi tunas kecilnya itu yang saya ambil seukuran lebih kecil dari kepalan tangan. Kecil sekali. Mungkin sebesar kepalan tangan bayi. Teman-teman, sangat kecil. Tapi seperti itulah pisang tanduk ini, sepertinya sangat cocok di daerah pegunungan ini. Nah, ini yang lebih kecil lagi sudah keluar daun. Nah, bisa Anda bandingkan dengan jari saya. Ya. Ini jangan khawatir teman-teman, dia akan berkembang. Batangnya itu akan membesar. Itu yang keempat tadi. Nah, ini yang kelima. Tuh. Nah, lebih besar lagi sedikit. Sangat subur ya. Ini tanpa ada pupuk sedikit pun. Ini lagi teman-teman. Nah, pisang tanduk. Jadi ada 6 tunas ini yang saya bawa dari Mamuju. Masih tunas, belum ada daun. Saya dongkel dan saya kubur. Saya kuburkan di sini. Saya tanam. Tutup dengan tanah. Nah, dia keluar seperti ini, muncul ke permukaan tanah. Nah, begitulah nikmatnya menanam pisang kalau sudah seperti ini. Belum berbuah teman-teman, tapi senang hati melihatnya subur. Mudah-mudahan seterusnya sampai berbuah, bertunas, terus menerus berketurunan. Mereka adalah pendatang eksodus dari daerah pantai. Dan sekedar informasi buat teman-teman, ini tanaman pisang tanduk ini ada di samping rumah saya yang jaraknya dari pinggir pantai itu sekitar 1 kilo, bahkan mungkin kurang. Itu di sana perkembangannya kurang bagus, tidak terlalu subur pertumbuhannya, maksudnya bukan tanahnya yang tidak subur, tapi dia perkembangannya terlambat, kecil,
masih ukuran kecil berbuah. Sementara biasanya pisang tanduk itu pohonnya besar, tinggi. Nah, kita akan lihat nanti ini seperti apa ketika dia sudah bermigrasi ke daerah pegunungan yang basah ini, lahan basah. Nanti kita review kembali untuk teman-teman berapa bulan ke depan, seperti apa besarnya, bagaimana nanti bahkan ketika berbuah. Untuk bisa membandingkan bagaimana pisang tanduk di wilayah yang dekat laut dengan daerah pegunungan yang berapa meter di atas permukaan laut ini. Nah, bisa Anda ketahui bahwa Mamasa itu daerah pegunungan, tidak ada lautnya di Mamasa. Gunung. Tetapi di sini sumber daya air sangat melimpah. Oh, itu tidak jauh dari jejeran tanaman pisang tadi itu, ini ada pancoran. Tuh, saya biasa minum langsung dari sini teman-teman, dan alhamdulillah sampai hari ini saya masih sehat, tidak sakit perut. Itu bahkan kalau kita mau bikin kolam di sini bisa, kolam ikan. Ada areal yang agak terbuka di sana, itu kalau mau digali dibikin kolam, sumber airnya dari sini. Tuh, karena dia lebih tinggi, tinggal dialirkan ke sana. Tuh, ke sana. Oh, dibikin kolam di situ. Bisa buat kolam ikan, bahkan bisa buat mandi-mandi. Mengapa saya bilang bisa buat mandi-mandi? Karena ini kontur tanahnya berpasir, ada batu-batu gunung, dan itu bisa mengurangi lumpur sehingga tentu airnya akan jernih. Nah, kemungkinan nanti akan saya bikin kolam buat berenang, karena di sini sungainya kecil, tidak bisa berenang. Namanya juga di gunung. Ya, ada sih sungai besar, Sungai Aralle, tetapi kalau ini di anak sungai yang mengalir ke Sungai Besar Aralle, itu hanya kali kecil, sungai kecil. Nah, ini dari sekian mata air berkumpul, jadilah anak sungai, kemudian pindah mengalir ke Sungai Aralle, tuh berkumpul lagi, lebih besar lagi volume airnya. Tuh pondok kita di atas teman-teman. Ini tanaman kakao, tuh besar-besar pohonnya. Ini sudah hampir 7:30, tuh kabut masih. Ya. Tapi nyaman di sini. Ada keluarga yang bilang, tidak takutkah selalu ke kebun sore, pagi, bahkan biasa menjelang malam baru saya pulang. Saya bilang bukan tidak takut, tetapi ngapa kita harus takut dengan tempat ini yang sejak dari nenek moyang kita, mereka sudah hidup di sini, berumah, bahkan tinggal, bahkan ada yang lahir di sini. Saudara saya ada yang lahir di sini. Saya lupa siapa. Kami 11 bersaudara, ada salah satunya yang lahir di sini. Menurut cerita almarhum ibu. Di sana, itu yang ada kelihatan batang itu, ada rumah di sana, bekas tempat rumah. Juga pernah di sini. Nah, itu bahkan mereka biasa di antara saudara itu masih kecil, ditinggal orang tua ke pemukiman. Ada takut-takutnya, masa kita yang baru sekarang ini mungkin. Tuh, seperti ada suara dipukul di sebelah sana, seperti ada kayu yang patah. Atau mungkin juga peringatan, diperingati, wih, kau yang ada di sana jangan sombong, merasa tidak takut. Nah, tidaklah. Mereka yang menghuni hutan ini bersahabat. Mereka tahu tujuan kita ke sini apa. Bukan untuk menantang
Mungkin mereka hanya mau berkomunikasi. Halo, kawan. Saya mau tanam pisang di sini ya. Tuh, puncak gunung belum kelihatan. Kabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku yang ada di sini. Tentu mereka sudah mengenali saya yang tidak kenal. Tapi saya tahu mereka ada kan. Tentulah ada. Makhluk ciptaan Tuhan itu dari golongan jin dan manusia. Jin tidak kelihatan gaib, tapi bisa melihat kita. Juga ada beberapa orang yang memiliki kelebihan bisa melihat. Tapi kalau saya tidak bisa, cukuplah saya tahu bahwa mereka ada. Kita kasih salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Banuljan, Bani Jin, anak turunannya. Mungkin salah itu ya. Baiklah teman-teman, ini HP saya sudah memberi kode 2 kali tadi. Kluk! Itu pertanda baterainya soak lowbat. Ya. Jadi untuk hari ini teman-teman mudah-mudahan bisa mengambil manfaat dari video saya. Saya akan akhiri. Tapi sebelumnya saya ingin mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin jika selama ini dalam video-video saya ada yang mungkin menyinggung atau apalah yang membuat tidak enak di hati para subscriber saya, para pemirsa dimanapun di seluruh dunia, di bumi, penduduk bumi yang tak terbatas ini bisa menyaksikan internet. Saya mohon maaf, mengucapkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Dan tetap saya mengharapkan dukungan dari rekan semua dimanapun berada dengan cara like, share, dan subscribe channel kita ini. Biar saya tetap semangat mengupload video-video yang mungkin bagi sebagian orang tidak memiliki arti. Tapi bagi yang sehobi dengan saya mungkin itu bagus ya. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam petani, salam satu getah petani pisang dimanapun berada.